Potiau sydd yn cadw sylw di heddi. Bob math o gotiau dyn ni fon, ond does dim cotwerth fi, mae rhaid O, yn bendant dim cot melyn. Fel ni'n gwybod, mae cotiau melyn wedi bod yn enwog iawn yng Nghymru oherwydd cyfres poblogydd iawn teledu na cotiau mat melyn yn ffasiynol. So mae fon yn llygad i lle rwle bach yr hynny. Ond na, mae cotiau o bob math dy fi heddi oherwydd, mae pawb yn meddwl, mae'r gaia'n cyrraedd, diolch i ni gyda'n prynu cot gaia. Yn aml iawn, mae cot gaia dych chi wedi prynu'r blwyddyn cyn ni. Chi braidd wedi gwisgo oherwydd, mae'n dod yn fis Ionawr, mis Chwefror, chi'n dechrau meddwl am pethau ysgafnach. Ond nawr yr amser gorau i brynu oherwydd mae'r sales yn bobman. Felly, mae pob un dim i fi'n dangos fan hyn heddi, mae pris sylweddol bant o'r pris greiddiol fan hyn. Felly, y prisiau sale i chi'n gweld ar y sgrin. So, os ewch chi online falle a gweld nhw yn rhatach, mae'n golygu bod wedi digwydd yn ddiweddar iawn. Neu, os welwn chi lot yn ddrytach, newch yn siŵr bod chi'n mynd mlaen i weld os o sale. Os mae un got yn eddi sydd dros... Mae wedi cyrraedd ar y label yn gweud dros 300 pint, ond mae'n 100. Felly mae'n bwysig bod ni'n ofalus. Ond gewch chi gael bargeinion, niad yn ei gynta. Dwi'n chwilio am got gyda llaw, felly... Cot puffer, fel ni'n gwybod, yn ffasiynol dros ben. Chi'n gallu cael nhw'r stryd fawr i fyny o ryw 25 pint i fyny. Beth maen nhw'n galw hon yw'r high shine. Hynny yw, mae sglaen go iawn ar y defnydd y got fan hyn sydd yn gret. Yn aml iawn beth sy'n digwydd gyda'r defnyddio yma hefyd, mae rhaid chi edrych yn ofalus ar cynnwys y defnydd. Y ddryta yw'r gota, y cynhesau yw mynd i fod, ond hefyd y mwy caredig yw wir amgylchedd a beth maen nhw'n defnyddio ar gyfer y ffibre tu fewn i'r cotau. Fi'n licio hon yn fawr iawn, mae'n dod o cwmni enwog Superdry, felly y cwmni sy'n enwog am gotiau, a 169 yw hon ar hyn o bryd, ond mae pris o'r sale. Fi'n credu bod yw 50 pint bant o pris y got yma. Diolch Nia. Neis iawn, yn sgleiniog. Nesa nawr, ni'n dechrau at y trench coats. Nawr, mae'r trench coats yn dod mewn bob siap yn bob defnydd. Hon yn dod o ASOS yn 80 pint. Na mae rai fi wedi, mae'n gyrraeddo ddi, o'n i'n dwlu ar y got yma. Ond mae un peth sydd wir wedi mynd ar y nerfs i. Fi di ala hanner awr yn stim o hon i gael yr rachau yma. So oherwydd, pan i chi'n prynu wrth y labeli yma, maen nhw'n lapio nhw i fyny mor fach i gael nhw mewn cwdyn mor fach. Mae fe'n cyfa, mae'n gael amser i rachau. Byddech chi ddim gallu archebu hon a gwisgo'r diwrnod wedyn. Wel, ti wedi job da? Wyt, ti wedi? Heb law y gweilod. Heb law am y gweilod, ond Alun wedi gweithio ar y gweilod. Felly, os chi'n prynu rhain, newch yn siŵr, chi'n cael tipyn o got am y pris. Mae'n golygu bod y torri nôl yn dod wedyn ar ansawdd y defnydd. Mae fwy ofal yn mynd i fod mewn i'r defnydd. Felly bod chi'n buddsoddi dechrau tymor mewn un o'r steamers bach yma chi'n defnyddio gan law. Fi'n credu rhyw 29.99 kino gyda nhw. Digon hawdd, well yn ystria smwddo cot drwm. Ond hon yn hyfryd ar heili, mae'n gwtlid iawn, mae teimlad hyfryd i'r defnydd unwaith eto. A mae'n liw eitha neutral, ydy e? So mae'n mynd i fynd... Mae'n difennu fel lot, ydy. A cot oversized, wrth gwrs. Nes, dyn ni nesa. Diolch Eli. At nes, dwi wedi troi at Ted Baker. Ted Baker, fel ni'n gwybod, yn arwain y ffordd ar ran ucha'r stryd fawr lle mae ffasiwn yn y cwestiwn. Hon yn gweithio'n gred. Mae hanner pris, mae lawr nawr i 175 pint o dros 300 pint. Fi'n dwlu ar y defnydd. Pan i chi'n teimlo'r defnydd, mae'n twmlo petai gwer ydych chi'n fe. Chi'n modd yr hen jacedi gwer, ond heb bod y gwer arno fe. Mae'n un o'r defnyddiau newydd maen nhw wedi datblygu sydd yn fod i edrych fel y wax jacket. Fi'n dwlu ar y ffaith bod y ddau liw ydych chi ono fe hefyd fyny wrth eto. Mae'r lliw mwy tywyll ar y top y corff ac wedyn fel mynd i mynd lawr. Byddwch yn ofalus gyda Ted Baker, maen nhw'n gwerthu nhw mewn maintiau 1, 2, 3, 4, 5. Ac yn aml iawn, byddech chi'n meddwl am rhywun fel Nest felly yn gwisgo maint 1 neu 2. Mae Nest yn gwisgo maint 3 ar hyn o bryd. Ac wrth gwrs, mae'r maint yna yn ffito'n didi. Felly, byddwch yn ofalus oherwydd dyn nhw ddim yn rhoi lot o le i dyfu yn y cot yma. Mae werth tri yn ymlaen. Yn bendant Alun gyda cot, pidwch poen, os ych chi'n maint 14 a chi'n goffa prynu cot 16, newch chi oherwydd yn golygu bod chi'n cael gwisgo fwy a fwy o bethau o dan o fe. Yna beth sy'n bwysig. Os neu byth yn edrych ar y label, os e? Diolch Nest, diolch yn fawr. Nôl nawr mae dyn ni Nia. Nawr o'n i'n siarad am sglaen. Dyma chi got fach handi nawr, os chi'n licio mynd mas i fita neu yfed coffi a chi'n un sy'n sgilus iawn a bod chi yn sarnu pethau ar eich dillad. Un sychad o wet wipe a chi'n iawn fan hyn, sdim dry clean yn perthyn. Ac os ti'n bwrw glaf, fysa neb yn sylwi. Yn bendant, hon yn dod o Topshop, mae rai fi weid. Mae dewis, bod Topshop nawr wedi diflannu o'r stryd fawr a maen nhw'n cael ei gwerthu o dan aden ASOS, mae yna ddewis ffantastig o gotiau dyn nhw. Enwedig os chi'n newidlo am rhywbeth modern, rhywbeth sydd felly'n torri tir newydd, sydd yn dod sydd o'r catwalk.
Fi'n dwlu ar y sglaen sydd ar y got, mae'r lliw yn hyfryd, a wedyn mae'r contrast dychu ar y coler. Ond fel chi wedi sylwi gyda bron bob cot hyd y tyn, maen nhw gyd yn fawr ac yn oversized. Ac yn ola nawr yn rhan gyntaf raglen, mae dyn ni Hayley. Hayley'n gwisgo cot sy'n dod o Boden. Unwaith eto, ni wedi safio cryn dipyn ar hon yn prynu ddi yn y sêl. Parker yw hon, Parker beth ymwneud o ffasiwn. Ffwr ffug yn amlwg ar y coler, ond y lliw sinsir hyfryd yma sydd ar y got. Bod i digon neutral i wisgo gyda tipyn o bopeth, mae'r lliw yn ei hunan digon neis. A fel chi'n gweld, Hayley'n edrych yn berffaith yn y coler. Ydy wir. Un peth i weid am yr hwds, boys, byddwch yn ofalus, lot o gotiau sydd â hwds maintiau enfawr. So pan chi'n dod i'n ymlaen, chi'n twmlo bod chi'n cael eich boddi. Neu byddwch chi'n iawn sy'n pen mawr dych chi. Yn bendant. Dwi ddim yn dweud bod pen mawr gyda un. Na, jyst dim fan hyn, agos. Diolch, Diolch, Huw. Diolch.